Shmai James, peint bach. O, pam lai, wi angen peint. Beth sy'n bod? Mae Sara wedi penderfynu bod ni'n mynd i gael nadolig teuluol. Yn eich tŷ chi? Na, yn hi i chwaer hi, Anna. Rhywun arall i wneud y cinio. Braf iawn. Treulio diwrnod cyfan gyda'r teulu i gyd, ddim mor braf. Pwy fydd yno i gyd? Fy chwaer yng nghyfraith hi. Anna. Ie, Anna, a'i gŵr hi, Phil. Dyn mwyaf diflas Cymru. O, diar. A'i plant nhw, sef Osian a Cadi. Bydd hwyl i gael gyda'r plant a'i teganau? Xbox, Wii? Maen nhw'n blant swnllyd a di-gwylydd. Fel Olwen, fy mam yng nghyfraith hi. Bydd hi'n hwyl ar ôl Sherry neu ddau? Na fydd. Gobeithio bydd Kelvin i gŵr hi yn edrych ar ôl i wraigau. Gei di beint gyda Kelvin? Well na hynny, gai whisky da gyda Kelvin, caiff Sara yn gyrru ni adre yn ei char hi. Mae'ch diwrnod nadolig chi yn mynd i fod yn lot o hwyl. Mae'r teulu yn siŵr o ddifetha ein nadolig ni. Nawr te, paint arall.